Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 20. Apitam to tibo nga ti amin nga isawang mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sigurado ka kadi amaklon nakti inang? Nubilang laang, Jerome. Wen, di ka madanagan. Nasingpet ni mama. Madanagan ak namin. Amang ano dinak maaklo na para ken ka. Numaamuan na amay saak a single mother. Ay ayaten ka unay. Kabailak nga ilaban tayan ayat takin ni mama. Nubilang laeng. Nangro na ita. Aplano tan tagkalaysa. Agyaman ak unay, Jerome. Isungawan ti pagdanaga, mani. Inton umay alawas. Mapantay di balay. Yam amu ka kada mama. Kinimanang ko, adayana. Anya, adanak dayjay nga April. Wen mama. Ngam sipod pay. Saan dan anak din na iti ama di anak na. Naganak abalasang ni April. Diyak kayat ti may babain gapo iti dayta, Jerome. Amo mata mabigbig-bigak dito lugar tayo. Sa ita, mga sawa ka iti babae nga dan anak. Ha! Anya langan ti may baga kanyak dagiti tattao. Mama. Nagado di babalasang. Iso adi mo namnamaan ang maaklon ko tikaskan kwa na. Ngam ni April tay ayatek, mama. Iso ti kayat kong ikalaysa. Naimbagak ka jak kayat. Jak kayat. Di mo ipilit ti kayat mo. Gaputa uray inton ka numan. Jak maaklon ti babay akaskan kwa na. Nawatam! Anya kamutan, Jerome? Agpampanunot ka kadiwan no saan? Manang. Jack kayat ni April aparakan ka. Anya kamutan? Nagadu ababalasang dito lugar tayo? Ngam apay lang aday jay nga April tinagbalin a girlfriend mo. Manang. Nasingpet a tao ni April. Nasingpet no nasingpet. Ngam adan anak na. Instant a responsibilidad mo dayta. Siyempre, no ikalaysam ni April, karamanan a responsibilidad mo dya anak na. Asaan mo matakap-kapin ano? Nalabas mo ti panagsasauyo. Saan ang nalabos ti panagsasaok? Ibagbagak laang ti agpaiso, kan ti pagsayatam. Amok, agbabawi kan tumot laang, no ni April ti maasawam. Pudnutin ako na ni mama, pare. Mas daawak ngamin kan ka. Nagadudag iti babaeng aggusto kan ka. Angam, ay, jakman amo kan ka, pare. Sa bagay. Ay, jak amo no niya tiramidag ita, pare. No siyak ti si ka, makiwin naswasa kun kan ni April. Agsapul ka iti balasang. Pare. Dumangamin ti balasang, pare. Numalpas ti kalaysayo, ma-enjoy mo ti biyag ti barbaro a kalaysa. Ngam no ni April, ay na, kasanum a ma-enjoy, kat adamat di anak na nga istorbo. Oh. Sa bagay. Husto ka, pare. Isu ang makiwin naswaskan kan kwa na, pare. Agsaysayang ka laang iti panawon kan kwa na. Itaman pa'y nga imay ka dito'y balay, Jerome. Wen. Gaputa. Napatigtibagakan ka. Anya day na. Agwin na swastan. Lipatan tanti plano ta pa nagkalaysa. Anya. Naamiris ko. Ahusto da mama. Kastamat din dagiti gagayam ko. Jerome, saan ka amawatan?
Anyat kayat mo asawan. Jak kayat ti maaddan iti responsibilidad. Asaan mo't nagtaod kanyak. Anya. Pasensya kan. Ay-ayatin ka. Ngam jak maaklon ti anak mo. Kayat mo asawan. Gapo iti anak ko no apay ang makiwin naswas ka kanya. Uwan. Saan kayat da mama? Kanti kapsat ko. Anya. Pasensya kan. Ngam italangan na amiris ko. Aglinipatan. Ala, gustong day tapan nagsangsangit mo, anak ko. Tatang, apay akastoy. Impagarup ko no nasaya ati pagtungpalan mi kin ni Jerome. Ngam saan matgayam. Ay, anya ngay nga rod, anak ko. Husto lang matkititimbagan. Sa nabali, tanamwamon, ti kinapudno. Tanunalpas kayo na nagkalaysa. Ad-adda na narigat. Gusto na, tandi ka na ilawan kan kuana. Nagsakit, tatang. Ati anak ko ti makagapuno apay ang nagbaliw ti amin. Lipati mo ni Jerome, anak ko. Saan niya iso ti lalaki aparaken ka? Patek, nga danto ti lalaki adumteng paraken ka. Di maaklon na tinapalabas mo. Saan akaskin ni Jerome? Amangan mo't no istrikto ni mamam. Saan? Nasingpot ni mama. Kasla madanagan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Amok ama gustuhan na ka ni mama. Nuyam amok ka kenkwana. O sige. Mapantangarudan iti ayan na. Mama, iso ni Fanny. Girlfriend ko. Naimbanggal daw mo, iha. Kastamot kada kayo, ma'am. Oh, di nakawagan iti, ma'am. Mama ako namlatan kanya, iha. Total, day tantumot lati pagtungpalan na. Pakaragsakak launa iti iyo umay mo, iha. Agyaman na, mama. Mama, napatigtibagami kada kayo. Anya day ta, Jerome? Agdadagsanan ni Fanny, mama. Dua bulanan. Kasta ka di. Ay na ad-adda na maragsakan ak iti day ta nga impadamag mo, iho. Agyaman kami, mama. No kasta nga rod, planuan tayon ti panagkalay sayo. Ita tanalpasan ti kalay sayo. Anya nga iti plano yo, Jerome. Dito'y kami pala nga makipagnaad kini Fanny, manang. Nasayaat mo't no kasta. Tapno addalat takad kadwami kan ni mama diti balay. Wen manang, di kay madanagan. Tawan mo ti plano mi nga gawit iti lugar da Fanny. Ay na. Nagpintas mo ti apukok. Anan saklutag man, Jerome. O sige, mama. Saklutan yun. Aday ta. Ay na, nagpintas lakit din to'y apukok. Ay, uwan gayam. Pakanumutan ni Fanny. Aday niya kwa makan para kan kwa na. Inloto ni manang yu adayan. Nakaturog pa ilang ni Fanny, mama. Uray klangan na makaring. Sige.
Adda nag-text iti cellphone ta sawak. Basag man kiti. Ang mga ti kabsat na agkumusta lang. Kumusta kan, Fanny? Nakitak ti impos ti asawam iti Facebook. Naganak kagayaman. Agpapigsa ka, taagawid kamat ditoy. Mailiwan ken ka dito inaunang anak mo. Kanayon nakatamagan. Anya dito Itata nakaawid tayo dito balay. Kaya't kung agsarita ta itinalapat. Ha? May papanitian niya. Agpudno ka kanyak. Sipod pa'y agayan ayat ta. Aging ka itang agasawatan. Nagilimod ka kanyak. Anya ka din dahi tang ibagbagam, Jerome. Di ka nagpamarang. Nga awan ti amom. Gapot amo kong ti amin. Ha? Apay anagulbud ka kata kami. Apay nga inlimod mo. Nga dagayam anak mo iti kinabalasang. Ulbud ka, Fanny! Impagarup ko lagi din analinis ka, babae. Ngabsaan mo't kayam! Jak maaklon ti panagulbud mo kanyak iti manuatawin. Nasaysaya at langan. Nuag sinatan! Pakawanan nak, Jerome. Pakawanan nak. Jak impagamukan ka ti amin. Gapot na mabuta nga kapanawan nak. Bilang tamaamuam ti kinapudno. Nay, apay, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo, ha? Ulbud tayo ti ababae, mama! Inlimad na nga adda anak na iji lugar da! Anya? Awanan kay ti pain. Ipagarup ko na awan anak mo. At damat gayam! Pakawanan na ko, ma. Ngam na di nak mapakawan. Agawid aglaang ninja lugar mi. Katibatikan kati anak ta. Jak kasapulan ti anyaman apalawag mo. Ulbod! Mama, danggandak ko, ma. Di nakawagan iti mama. Ala, agawid kan ijay lugaryo. Katlipatamon ti anak ko. Da kamin ti makaamukin ni baby. Ulbod ka, babae! Baby, gusto ko maamot na. Anya ka diti sang-sangitam. Sapay awan da mamakin ni Manang Dayana amang sublat ko maamot kanyak. Kasto'y gayam tirigat ti awan asawa na. Kasto'y tinapadasan ni April. Ngam impakita na lata kabailan na. No amukla ko makasto'y ti pagbanagan ti amin. Jakla ko man nakiwin na swaskin ko na iti. Apay ngagsangsangit ni baby. Ala, muto yan. Amang ano siya aktibirukan na. My God, baby, ha? Sige, mama. Hop. Sublatan yung mamat niya, Rod. Ani? Iturog ko pa eh. Itay pa yung makaturturog, hak. Manon arabi ang awan turog ko. Gaputa sangit anak ko. Ala, ingka maturugan. Siya kon tiba kaamukan ko, ana. Pakawanan na, anak ko. Basol ko, no apay akasto'y tinagbanagan ti amin. Mama. No nasaya at kumatimpakpakitak iti ni April. Nalabit nga iso kumatiin na ti apo ko. Saan kat ani Fanny nga ulbod kan managpamarang. Mama. Nasingpot at tao ni April. Napodno. Kanawa na pulos tin limod na kanyak. Siyak tinagbitot, mama. Saan ko ngayon laban tayan ayat me? Agbababawi kita.
Gaputa sinurot ko ti pagayatan nyo, idi. Agpaisong at anak na. Ngamsan ang nagpamarang. Saan ang nagilimad? Saan akas kini Veni? Ulbod de jata. Basol ko, anak ko. Gaputa siyak tinangupay kan ka. Apingin may ka dito'y balay. Anya ti gagaram, Jerome. Kayat ko kumangagsarita ta. Awanin ti rumba nga pagsaritaan ta, Jerome. Nakamove on ako. Linipat kun ti amin may papan kadata. Naamiris ko itan ti amin. Manipod pimano ni Veni. Nariknak tirigat ti may sa single dad. Nga amok nga isumat ti napasaram. Iti kaawan ti ama ti anak mo. Anya? Agbabawi ak anak iwin naswasken ka. Pakawanan nagkuma. Kalpasan ti saan nga impay mo kanyak. Dagiti agkakasakit nga imbalbalikas mo kanyak may papaniti anak ko. Ita, imay kaakaslawan na pasamak. Amok ang nagbitutak. Dinangag ko ngamin idi ni mama. Agbiag kami nga aginan. Nga uray awan lalaki amang itakter kada kami. Diyak kasapulan tikaskan ka. April. Pumanaw ka, Jerome. Kat pangasim. Tadi ka nagpakpakita pa'y kada kami. Di ka agisawang iti makapasair. Gaputa iti odi na, agsublinto matlakan ka ti panang pasakit mo iti padam a tao. Papagayam, ditan, tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tiin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.